ਆਇਆ ਕਿਰਪਾਲ ਅੜੀਓ ਨੀਚਨ ਸਾਵਣ ਦਾ ਰੋਸ਼ਨਾਈ। ਆਇਆ ਕਿਰਪਾਲ ਅੜੀਓ ਨੀਚਨ ਸਾਵਣ ਦਾ ਰੋਸ਼ਨਾਈ। ਦਾਰੇ ਦਾਰੇ ਤੇਰਾ ਭਾਲਦੀ, ਕਿਤੇ ਮਿਲ ਜਾਈ ਮੇਰਿਆ ਸਾਈਆਂ। ਹਾਲ ਮੇਰਾ ਪੁਰਾੜੀਓ ਨੀ ਮੈਂ ਰੋਂਦੀ ਵਿੱਚ ਜੁਦਾਈਆਂ। ਦਰ ਦਰ ਤੇਰਾ ਭਾਲਦੀ, ਕਿਤੇ ਮਿਲ ਜਾਈ ਮੇਰਿਆ ਸਾਈਆਂ। ਹਾਲ ਮੇਰਾ ਬੁਰਾ ਅੜੀਓ ਨੀ ਮੈਂ ਰੋਂਦੀ ਵਿੱਚ ਜੁਦਾਈਆਂ। ਪੀੜ ਵਿਛੋੜੇ ਦੀ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਢਾਈ। ਆਇਆ ਕਿਰਪਾਲ ਅੜੀਓ ਨੀ ਚੰਨ ਸਾਵਣ ਦਾ ਰੋਸ਼ਨਾਈ। ਆਇਆ ਕਿਰਪਾਲ ਅੜੀਓ ਨੀ ਚੰਨ ਸਾਵਣ ਦਾ ਰੋਸ਼ਨਾਈ। ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਜਗ ਢੂੰਡ ਲਿਆ, ਦਸ ਪਿਆ ਦੀ ਕੋਈ ਨਾ ਪਾਵੇ। ਰੋਂਦੀ ਫੇਰਾ ਤਾਂ ਮਾਰ ਕੇ, ਮੇਰਾ ਬਸ ਨਾ ਕੋਈ ਜਾਵੇ। ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਜਗ ਢੂੰਡ ਲਿਆ, ਦਸ ਪਿਆ ਦੀ ਕੋਈ ਨਾ ਪਾਵੇ। ਰੋਂਦੀ ਫੇਰਾ ਤਾਂ ਮਾਰ ਕੇ, ਮੇਰਾ ਬਸ ਨਾ ਕੋਈ ਜਾਵੇ। ਨਿਤ ਰੋਵਾਂ ਯਾਦ ਕਰਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਆਖਣ ਲੋਕ ਸੁਦਾਈ। ਆਇਆ ਕਿਰਪਾਲ ਅੜੀਓ ਨੀ ਚੰਨ ਸਾਵਣ ਦਾ ਰੋਸ਼ਨਾਈ। ਆਇਆ ਕਿਰਪਾਲ ਅੜੀਓ ਨੀ ਚੰਨ ਸਾਵਣ ਦਾ ਰੋਸ਼ਨਾਈ। ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਜੋੜ ਕੇ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਵਾਸਤੇ ਪਾਵਾਂ। ਹੋਰ ਕੁਝ ਮੰਗਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦਾ ਆਸਰਾ ਚਾਹਾਂ। ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਜੋੜ ਕੇ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਵਾਸਤੇ ਪਾਵਾਂ। ਹੋਰ ਕੁਝ ਮੰਗਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦਾ ਆਸਰਾ ਚਾਹਾਂ। ਦਇਆ ਕਰੀ ਜੀਵਾਂ ਤੇ ਸਤ ਸੰਗਤ ਈਤ ਜਲਾਈ। ਆਇਆ ਕਿਰਪਾਲ ਅੜੀਓ ਨੀ ਚੰਨ ਸਾਵਣ ਦਾ ਰੋਸ਼ਨਾਈ। ਆਇਆ ਕਿਰਪਾਲ ਅੜੀਓ ਨੀ ਚੰਨ ਸਾਵਣ ਦਾ ਰੋਸ਼ਨਾਈ। ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਹੋਵੇ ਉਦੋਂ ਸੋਹਣਿਆ, ਤੇਰਾ ਤੀਰ ਕਲੇਜੇ ਵਿੱਚ ਵੱਜਿਆ। ਧੰਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ, ਰੱਖ ਲਈ ਤੈਂ ਅਜੈਬ ਦੀ ਲੱਜਿਆ। ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਹੋਵੇ ਉਦੋਂ ਸੋਹਣਿਆ, ਤੇਰਾ ਤੀਰ ਕਲੇਜੇ ਚ ਵੱਜਿਆ।
ਧਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ ਰਖ ਲਈ ਤੈਂ ਅਜੈਵ ਲੱਗਿਆ ਜਾਗੇ ਮੇਰੇ ਭਾਗ ਵੀਰ ਨੂੰ ਕਰ ਜੋਤ ਲਾਹੀ ਆਈ ਆਇਆ ਕਿਰਪਾਲ ਅੜੀਓ ਨੀ ਚਨ ਸਾਵਣ ਦਾ ਰੋਸ਼ਨਾਈ ਆਇਆ ਕਿਰਪਾਲ ਅੜੀਓ ਨੀ ਚਨ ਸਾਵਣ ਦਾ ਰੋਸ਼ਨਾਈ। ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਦ ਵੀ ਸਾਡੇ ਤੇ ਦਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮੇ 'ਚ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਬਣ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਇਨਸਾਨਾਂ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਪਵਿੱਤਰ ਇਨਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜੋ ਕੁਝ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਹਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਉਹਦਾ ਆਪਣਾ ਤਜਰਬਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਸੁਣੀਆਂ ਸੁਣਾਈਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਗਾ, ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਗਾ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਤਜਰਬੇ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਬੋਲਦਾ ਹੈ। Whenever God showers grace on us, He meets us in the human form. Even though He comes in the human form, but still He is above the other human being. Whatever He speaks from His mouth, every single word which He speaks from His mouth is His own experience. He does not talk from hearsay. He always talks from His own experience. ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਨਸਾਨੀ ਗਲੇ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਦੇ ਜ਼ਰੂਰ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਕੇ ਬੋਲਦਾ ਹੈ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਬਰਮ ਬੋਲੇ ਕਾਇਆ ਦੇ ਓਲੇ, ਕਾਇਆ ਬਿਨ ਬਰਮ ਕਿਆ ਬੋਲੇ। Those words seem to be coming out from the human mouth, but in fact they are the divine word, divine commandment. Kabir Sahib says that the Brahm or the Creator speaks through the body. How could even Brahm speak without the body? ਹਾਂ। ਚੇਤ ਮਾਸ ਦਸਵਾਂ ਚੇਤ ਮਹੀਨਾ ਆਇਆ ਚੇਤ ਬੰਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਪਉਵੇਂ ਸੇਤ ਚੇਤ ਮਹੀਨਾ ਆਇਆ ਚੇਤ ਬੰਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਪਉਵੇਂ ਸੇਤ। ਇਹ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਾਣੀ ਹੈ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਦ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣੀ ਦਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਮਿਲਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮਾ ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ਦਾ ਹੈ। ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਜਾਮਾ ਸਾਰੀਆਂ ਜੂਨੀਆਂ ਤੋਂ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਹੈ। ਸਭ ਦਾ ਜੂਨੀਆਂ ਦਾ ਇਸ ਨੂੰ ਸਰਦਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਹਨ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਜਾਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਮਿਲਾਪ ਹੈ। ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕੌਮਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮਜ਼ਹਬ ਤੁਹਾਡੇ ਮਜ਼ਹਬ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਨ ਦੇ ਮਗਰ ਲੱਗ ਕੇ ਬਣਾਏ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਲੈ ਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਗਏ। ਆਓ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੋ ਆਪਣੇ ਧਰਮਾਂ ਦੇ, ਮਜ਼ਹਬਾਂ ਦੇ, ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਪਾਲਦੇ ਹੋਏ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੰਸਾਰ ਦਿਸਦਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਨਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਉਰਲੇ ਕਿਨਾਰੇ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ ਪਰਲੇ ਕਿਨਾਰੇ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਕਦ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੁਨੀਆ ਸਾਰੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਹੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦਾ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਨਿਚਲਾ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦਾ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਅਪਾਰ ਦਇਆ ਕਰਕੇ ਆ ਕੇ ਇਹ ਭਉ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਲੰਘਣ ਦਾ ਉਹ ਨਾਮ ਦਾ ਜਹਾਜ਼ ਚਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਭਉ ਸਾਗਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦਾ ਪੁਲ ਬੰਨ੍ਹ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਿੱਧਾ ਰਸਤਾ ਹੈ, ਆਓ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਲੈ ਚੱਲੀਏ। This is the Bani of Swami Ji Maharaj. He tells us that whenever God showers His grace on us,
He brings us in the human body, and He makes it possible for us to go to the Master. And through the satsangs, the Masters tell us that, dear ones, this is not your home, this is not the place where you belong, and this is not the religion which you are following or to which you belong. The religions were made by the mind, and after taking support of the religions, you have gone away from God. So this is not your home, this is not your religion. And through the satsangs, they tell us about the importance of the human birth, and they create the desire to do the devotion of Lord in our within. And they tell us that this plane is the lowest of all, and up until now nobody has come to know that where are the ends of this creation. Nobody knows about this the end or that end of the creation, and that is why they say that this plane, which is lowest of all, is full of sufferings and pains and sorrows. So come to us, and while living in the religion you were born, while following the religion you are into, still you can do the devotion of Lord, still you can practice this path and go back to your real home from where you had come. ਚੇਤ ਮਹੀਨਾ ਆਇਆ ਚੇਤ ਬੰਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਪਉ ਸੇਤ ਜੀਵ ਚਿਤਾਏ ਜੋ ਥੇਵਾਰ ਪਉ ਸਾਗਰ ਸੇ ਕੀਨੇ ਪਾਰ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਤਮਾ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਸੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹੈ, ਉਰਾਰ ਬੈਠੀਆਂ ਹੈ, ਪਾਰ ਨਹੀਂ ਗਈਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਨਾਮ ਦੇ ਜਹਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਸਵਾਰ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਪਾਰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਇਹ ਬੜੀ ਭਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਨ ਦੀ, ਨਾਮਦਾਨ ਬਖਸ਼ਣ ਦੀ। He comes in this world to take across this ocean of life those souls who are either stuck in this ocean of life or are sitting on this end or on this side of the ocean of life. And saints and Mahatmas have the great responsibility of taking the souls who are stuck in this ocean of life to take them across. ਕਿਉਂਕਿ ਪਲਟੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਚਾਹ ਸਹਿਤ ਹੈ ਦੁੱਖ ਘਨੇਰਾ, ਜੀਵ ਤਾਰਨ ਕਾਰ ਨੇ ਫਿਰਦੇ ਮੁਲਕ ਬਥੇਰਾ। Making them sit on the ship of Nam, they take the souls across. Paltu Sahib says that what desire do the masters have, that they go from country to country. Only for the sake of soul, only for the liberation of souls, they travel from place to place. ਜੀਵ ਚਿਤਾਏ ਜੋ ਥੇਵਾਰ ਪਉ ਸਾਗਰ ਸੇ ਕੀਨੇ ਪਾਰ। ਪਉ ਸਾਗਰ ਅਤ ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪੂਰੇ ਬਾਂਦੀ ਤੀਰ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਭਉ ਸਾਗਰ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਤਮਾ ਉਤਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹੈ, ਫਸੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹੈ, ਇਹ ਬੜਾ ਗਹਿਰਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈ ਦਾ ਅੰਤ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਦੇ ਭਵਿੱਖ ਦਾ ਕੀ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੌਤ ਕਦ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਉਣੀ ਹੈ, ਕਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਆਉਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਵਾਨੀ, ਇਹ ਸਿਹਤ ਸਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀਗੀ। Now he says that the souls who have landed or who are stuck in this ocean of life do not know what's going to happen to them, because it is a very deep ocean and nobody has ever come to know about the depth of this ocean. No one knows that what is going to happen next, when the pain is going to come, when the happiness is going to come, when this old age is going to come. Nobody knows for sure that what is going to happen next in their life. Even this youth which we have, even this good health which we have, is not going to stay with us forever. ਪਉ ਸਾਗਰ ਅਤ ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪੂਰੇ ਬਾਂਦੀ ਤੀਰ। ਤਨ ਮਨ ਤਨ ਕੀ ਲਈ ਜਗਾਤ
ਸਿੱਖ ਉਤਾਰੇ ਗਹਿ ਕਰ ਹਾਥ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਮੁੰਦਰ ਹਵਾਈ ਜਹਾਜ਼ ਤੇ ਪਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਟਿਕਟ ਖਰੀਦਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਪੈਸੇ ਭਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਜੁਗਾਤ ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਿੱਖ ਤੋਂ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਦੀ ਜੁਗਾਤ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਕੀ ਜੁਗਾਤ ਹੈ? ਬੜੀ ਇਹ ਸੋਚ ਸਮਝਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਤਨ ਅਗਰ ਜੇ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਖੋਟੇ ਭੈੜੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਚਤ ਨਾ ਕਰ, ਇਸ ਤੋਂ ਕੋਈ ਖੋਟਾ ਕਰਮ ਨਾ ਕਰਾ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਾ ਔਰ ਕਰ। ਔਰ ਮਨ ਦੀ ਜੁਗਾਤ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਕਲਪਨਾ ਨਾ ਕਰ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਸਿਮਰਨ ਕਰ। ਇਹ ਤਨ ਦੀ ਔਰ ਮਨ ਦੀ ਜੁਗਾਤ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਧਨ ਕਮਾਉਂਦੇ ਹੈ ਦਸਾਂ ਨੌਹਾਂ ਦੀ ਕਿਰਤ ਦਾ, ਉਹ ਸਾਥੋਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਰਚ ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਜਾਤੀ ਖਰਚ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰੂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਦ ਇਹ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਦੀ ਜੁਗਾਤ ਕੱਢਦੇ ਹੈ ਗੁਰੂ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਭ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਤਨ ਦੀ ਜੁਗਾਤ ਲੈਂਦਾ, ਕਿਉਂ ਮਨ ਦੀ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਧਨ ਦੀ ਲੈਂਦਾ ਹੈ? ਗੁਰੂ ਸਾਡੇ ਧਨ ਦਾ ਭੁੱਖਾ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਨਾ ਭੂਖਾ ਤੇਰੇ ਧਨ ਦਾ, ਉਨ ਪੈ ਤਨ ਹੈ ਭਗਤ ਨਾਮ ਕਾ, ਪਰ ਤੇਰਾ ਉਪਕਾਰ ਕਰਾਵੇ, ਭੂਖੇ ਪਿਆਸੇ ਕੋ ਦਿਲਵਾਵੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਬਈ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਅਮੀਰ ਲੋਕ ਸੇਵਾ ਪਾ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਗਰੀਬ ਲੋਕ ਖਾ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਈ ਐਸੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਪ੍ਰੇਮੀ ਦਾ ਧਨ ਖਰਚ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਡੇ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਭੁੱਖੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਦਸਾਂ ਨੌਹਾਂ ਦੀ ਰੋਜੀ ਰੋਟੀ ਚਾਹੇ ਖੇਤੀ ਕਰਕੇ ਖਾਣ, ਚਾਹੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰੀ ਕਰਕੇ ਖਾਣ। ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। As we know that in order to cross the ocean, we have to fly in the airplane and we have to buy the ticket, we have to pay the tax. In the same way, if we want to cross this ocean of life, we have to pay the tax, or we have to pay for it in the form of our mind, body and wealth. We have to pay the tax to our master. How does we pay the tax to the master? In the form of the mind, body and wealth. Master tells us that if you understand this mind as the mind which belongs to the master, don't think any bad thoughts with it, don't have any ill thoughts or any other things going on in this mind. Do only Simran given to you by the master, and in this way you will be paying the tax in the form of the mind to the master. And if you understand that this body belongs to the master, don't misuse it for any other thing. Use it for doing the devotion of the master, and don't do any worldly things or don't do any bad things with this body. And in that way you will be paying the tax in the form of the body. And how do we pay the tax in the form of the wealth? He says that whatever earnings you have, whatever money you have earned, in that, from that earning you contribute in the work for the master, because masters do not take anything for the personal expenses. They always maintain themselves with their own earnings, with their own means of livelihood, be it farming or trading. You can read the history of all the Mahatmas and you will find that they all maintain themselves with their own earnings, and they did not accept anything from the Sangat for their personal expense. So he says that by paying the tax to the master in the form of mind, body and wealth, we can easily cross this ocean of life. Now, why does master want us to pay the tax in the form of mind, body and wealth? He is not hungry of our mind, body or wealth, because he already has a lot from his master, and his master has been very gracious on him. He is accepting this tax in the form of mind, body and wealth only to make our earnings successful, only to make ourselves worthy of crossing this ocean of life. Swamiji Maharaj says that master is not hungry of your wealth. Master is not hungry of your wealth, love or the body. He already has the love from his master, but he makes you donate to the poor people, and in that way make your earnings successful and worthy. Master Sawan Singh Ji also used to say that in the langar of the masters, the rich people contribute, the rich people donate, and it is distributed among the poor people. So here he says that unless you contribute, unless you pay the tax to the master,
in the form of your mind, body, and wealth, you cannot cross the ocean of life. कबीर साहब कहते हैं पानी बाड़ो नाव में कर में बाड़ो दाम दोने हाथ लुचिए यही सियाणो काम। अगर घर दे अंदर पैसा ਵਧਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਵੇ ਸਿਆਣਾ ਆਦਮੀ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਵ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਾਣੀ ਭਰ ਜਾਵੇ ਛੇਕ ਹੋ ਜਾਵੇ ਕੋਈ ਸਿਆਣਾ ਆਦਮੀ ਦੋਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਧਨ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਰਚ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਔਰ ਸਾਡਾ ਧਨ ਉਹ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। Kabir Sahib says that if one starts getting a lot of water in his boat and if a lot of money starts coming in the home, the act of wisdom is to throw out both the things with both their hands, with both the hands. He says that if there is a hole in the boat and the water starts coming in abundance in the boat, what does the wise person do? He starts removing the water using both his hands and he is saved. In the same way, if the money starts getting, if one starts getting the money in abundance, what does the wise person do? He donates that for the cause of the master. He contributes that in the mission of the master and in that way makes his earnings holy and worthy. तन मन तन की लई जगात सिख उतारे गह कर हाथ सुरत बहे थी नौ की तार ताई चढ़ाया गगन मंजार। ਜਿਹੜੀ ਸੁਰਤ ਆਤਮਾ ਸਾਡੀ ਨੌ ਦੁਆਰਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਭਟਕ ਰਹੀ ਸੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਤਵੱਜੋ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਅੰਦਰ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਈ। The soul which was wandering in our 9 openings, it got attached with the Shabad when the master gave us his attention. ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਦਇਆ ਭਰੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰੋੜਾਂ ਆਤਮਾ ਦਾ ਉਧਾਰ ਕਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਦੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਆਭਾਰ ਦੇ ਕੇ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। The gracious sight of the master liberates millions of the souls and giving the support of their loving glance they liberate millions. सुरत बहे थी नौ की तार ताहीं चढ़ाया गगन मंजार। गगन जाए तो न शब्द सिहारी देखा रूप जोत अत पारी। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਇਹ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕੀ ਦੇਖਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋਤ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਜਦ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਸੁਣਦੀ ਹੈ ਇਸ ਆਤਮਾ ਦੀਆਂ ਮੈਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਨ ਉਹ ਧੁੱਪਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ ਔਰ ਜੋਤੀ ਦੇ ਲਿਸ਼ਕਾਰੇ ਵੱਜਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। When now he says that what does the soul see when she goes in the within? The light gets manifested there, the sound gets manifested there, and she starts hearing the sound current. When the soul starts hearing the sound current, all her sins get washed away and the flashes of light start lighting over there and she starts hearing the sound current. गगन जाए तो न शब्द सिहारी देखा रूप ज्योत अत पारी। ज्योत निहारी देखे तारा बंक नाल का खोला द्वारा। ਹੁਣ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਡਿਟੇਲ ਵਾਰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਰਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਸੂਰਜ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਚੰਦਰਮਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੰਕ ਨਾਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬੰਕ ਨਾਲ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸਿੱਧੀ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਕਾਫੀ ਨੀਚੇ ਉਤਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਸਿੱਧੀ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਫਿਰ ਬੰਕ ਨਾਲ ਦਾ ਦੁਆਰਾ ਖੋਲ ਲਿਆ ਹੈ। Now Swamiji Maharaj explains to us in detailed form that how first comes the star, then comes the moon, then comes the sun, and after that the soul has to go through the Bankanal, and
In the Bankanal, first the soul has to go straight, and then she has to go very deep, very down, and then again she has to come upward. So here he says that now I have opened the door of that Bankanal. ज्योत निहारी देखी तारा बंक नाल का खोला द्वारा शंख सुनाया और धुन ओंकारा शब्द गुरु का काट निहारा। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਆਤਮਾ ਬਾਹਰ ਭਟਕਦੀ ਸੀ ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਘਾਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਸ਼ੰਖ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। Now the soul which was wandering outside has come to the bank of the master, and she is started hearing the sound of conch. शंख सुना और धुन ओंकारा शब्द गुरु का काट निहारा। छोड़ा मन अब चेती सूरत एकटी चढ़ निरखी गुरमूरत। ਹੁਣ ਤ੍ਰਿਕੁਟੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿ ਕੇ ਕਾਫੀ ਅਰਸਾ ਅਭਿਆਸ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਨਮਾਂ ਜਨਮਾਤਰਾਂ ਦੇ ਉੱਥੇ ਆਪ ਸਾਡੇ ਕਰਮ ਹਨ ਔਰ ਕਾਫੀ ਅਰਸਾ ਰਹਿ ਕੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉੱਥੇ ਭੁਗਤਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤ੍ਰਿਕੁਟੀ ਚੜ੍ਹ ਨਿਰਖੀ ਗੁਰਮੂਰਤ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉੱਥੇ ਆਤਮਾ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਅਸਥੂਲ ਸੂਖਸ਼ਮ ਔਰ ਕਾਰਨ ਪੜਦੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਔਰ ਗੁਰੂ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਿਸ਼ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਆਤਮਾ ਆਪਣਾ ਰੂਪ ਲੱਭਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਤ੍ਰਿਕੁਟੀ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਰੂਪ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾਗਾ। Now he says that in Trikuti one has to stay for a long time and meditate, because over there is the store of our karmas from ages and ages, and they get paid off when the soul stays there for a long time and meditate. And after that, when all the three covers, physical, astral and causal, are removed from the soul, then the master is manifested over there. After reaching there, the duty of the disciple is over, and the disciple, the soul, starts searching for her own self. But even after reaching Trikuti and removing the three covers, she cannot realize her own self. छोड़ा मन अब चेती सूरत त्रिकुटी चढ़ निरखी गुरमूरत। गुर चेला मिले आगे चाली मान सरोवर शब्द संभाली। ਜਦ ਆਤਮਾ ਤੋਂ ਸਥੂਲ ਸੂਖਸ਼ਮ ਕਾਰਨ ਤਿੰਨੇ ਪੜਦੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਆਤਮਾ ਉਦੋਂ ਨੰਗੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਕੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਔਰ ਸ਼ਿਸ਼ ਦੋਨੇ ਇਕੱਠੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਜਾ ਕੇ ਇਸ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਜਿਸ ਨੂੰ 10ਵੇਂ ਦੁਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਗਰਾਜ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉੱਥੇ ਇਸ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾਉਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਜਨਮਾਂ ਜਨਮਾਤਰਾਂ ਦੀ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਜਾਗ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। When the physical, astral and causal covers are removed from over the soul, she becomes naked. And after that, the master and the disciple, they both go ahead, and the master takes the disciple, takes the soul in Dasma Dwar, where there is a pool of nectar which is called Amritsar, and Kabir Sahib has called it as Prayagraj. And the master makes the soul bathe in there. And after bathing in that pool of nectar, the slumber of the soul of ages and ages is removed, and she is awakened from the slumber of ages and ages, and then soul comes to know about her own self. ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਇਹ ਕਮਾਈ ਦਾ ਮਜਬੂਨ ਹੈ, ਕਮਾਈ ਵਾਲਾ ਮਹਾਤਮਾ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਪਾਰ ਲਿਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਪੜ੍ਹੇ ਪੜ੍ਹਾਏ ਲੋਕ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਿਲ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੰਦਰ ਸਾਡੀ ਅਗਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇਗੇ। Supreme Father Kripal used to say that this is the matter of meditation, and only he who has done the meditation can take us across. The people who have involved themselves in reading, writing, or the scholars,
they cannot take us across, they cannot help us anyway in this thing. ਗੁਰ ਚੇਲਾ ਮਿਲਿਆ ਗੀ ਚਾਲੀ ਮਾਨ ਸਰੋਵਰ ਸ਼ਬਦ ਸਮਾਲੀ ਹੰਸਨ ਸਾਥ ਕਰੀ ਜਾਏ ਯਾਰੀ ਸੁਰਤ ਸਖੀ ਹੋਈ ਸਭ ਕੀ ਪਿਆਰੀ। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਤੀਰਥ ਨੂੰ ਮਾਨ ਸਰੋਵਰ ਕਰਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀ ਹੋਈ ਆਤਮਾ ਦੀ ਹੰਸ ਗਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਤਮਾ ਉੱਥੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ ਇਹ ਆਤਮਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਯਾਰੀ ਗੰਢ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਦੋਸਤੀ ਪਾ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆਤਮਾ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਥੇ ਹੰਸ ਬੈਠੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ ਉਹ ਇਹਦਾ ਬਹੁਤ ਆਦਰ ਔਰ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੀਆਂ ਹਨ ਕਿ ਤੂੰ ਧੰਨ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮਾਤ ਲੋਕ ਦੇ ਵਿਸ਼ੇ ਬਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਲੱਤ ਮਾਰ ਕੇ ਮਾਨ ਵਿੜਿਆਈਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਗਈ ਹੈ। Swami Ji Maharaj calls this place of pilgrim as Mansarovar. He says that when the soul reaches there, they get the status of Hansa or the swans, and she makes friends with those souls who have already reached there. She becomes acquainted to them and she becomes friends with them. And even the souls, those who have already reached there before this soul has reached there, they welcome that soul who has just reached and they praise that soul and they say that you are such a great soul that you have come from the mortal world. You are very brave that with the grace of Master you were able to come here. हंसन साथ करी जाए यारी सुरत सगी हुई सबकी प्यारी सुन शहर में कुछ दिन बसी फिर चढ़े ऊपर आगे तसी। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਲੀਲਾ ਕਾਫੀ ਅਰਸਾ ਆਤਮਾ ਦੇਖਦੀ ਹੈ, ਠਹਿਰਦੀ ਹੈ, ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਆਖਰ ਉੱਪਰ ਮਹਾਸੁਨ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਆਤਮਾ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਰਸਤਾ ਉੱਪਰ ਹੈ। Now he said that at this place the soul stays for a long time. She lives there for a long time and she enjoys the beauty of this place for a long time, and after that she prepares herself for Mahasun. She says that my path is my goal is ahead of this. सुन शहर में कुछ दिन बसी फिर चढ़े ऊपर आगे तसी महासुन एक नगर अपारा कहूँ कहा अचरज विस्तारा। स्वामी जी महाराज कहते कि महासुन बड़ा अच्छा नगर है, बड़ा लम्मा चौड़ा है। ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਉਹੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ, ਬਾਕੀ ਇਹ ਕਹਿਣ ਸੁਣਨ ਦੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ। Now Swami Ji Maharaj said that Mahasun is a very big city, it's a very good city, it's very big, it's huge city, and only those who reach there enjoy the beauty of it. This is not the matter of talking and hearing, this is the matter of experiencing, and only those who reach there can experience it. महासुन एक नगर अपारा कहूँ कहा अचरज विस्तारा सुन जहाँ चार गुप्त अत चीनी संत बिना कोई पारक न चीनी। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇੱਥੇ ਚਾਰ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਧੁਨਾਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਸਰੀਰੀਆਂ ਉੱਠ ਰਹੀਆਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਸੰਤ ਵਿਰਲੇ ਵਿਰਲੇ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਹੈ, ਜਾਣਦੇ ਹੈ, ਸਮਝਦੇ ਹੈ। Now he says that over here there are 4 kinds of sounds, very small sounds which are coming here, which are very melodious, but there are rare saints, there are only few saints who understand and hear these sounds. तुन जहाँ चार गुप्त अत चीनी
संत बिना कोई पारग न चीनी अचिंत दीप तहाँ दाई रहता सहज दीप दस पालंग बसता। ਹੁਣ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਅਚਿੰਤ ਦੀਪ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ। ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਕਿਹੜਾ ਦੀਪ ਦੂਸਰਾ ਸਹਿਜ ਦੀਪ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਜ ਦੀਪ ਹੈ ਇਸ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਘੇਰ ਹੈ, 10 ਪਾਲੰਗ ਦਾ ਹੈ। 10 पालंग कितना होगा? ਕੋਈ ਹਿੰਦੀ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਹੈ, ਲੰਮਾ ਨਾ ਬੋਲ ਪਾਲੰਗ। ठीक है। Now Swamiji Maharaj says that the island called Achint or the worryless island is also over there towards the right, and further ahead there is the island of Sahaj where you achieve the status of Sahaj. It's a very huge island. It measures about 10 palang. Palang is some kind of measurement thing in Hindi. ਕਾਫੀ ਲੰਮਾ ਚੌੜਾ ਸਾ ਤੇ ਕਾਫੀ ਸਮਝਣ ਵਾਲਾ। Yeah, in brief, it's huge. अचिंत दीप तहाँ दाएं रहता सहज दीप 10 पालंग बसता महिमा दीप कहा कहूँ पारी संतोख दीप तहाँ बाएं सवारी। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਅੰਦਰਲੇ ਦੀਪਾਂ ਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਮਹਿਮਾ ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਦੇਖਣ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤਲਕ ਰੱਖਦੀਆਂ ਹਨ। ਬਾਏਂ ਪਾਸੇ ਸੰਤੋਖ ਦੀਪ ਹੈ। Now Swamiji Maharaj says that what can I tell you about the beauty and glory of the inner islands? It is worth experiencing, worth seeing. He says that towards the left there is the island of contentment. महिमा दीप कहा कहूँ पारी संतोख दीप तहाँ बाएं सवारी कहाँ एक चिरना आज भर चामी सुरत निरत से गही निशानी। ਸਾਡੀ ਸੁਰਤ ਜੋ ਹੈ ਔਰ ਨਿਰਤ ਜੋ ਹੈ ਇਹ 10ਵੇਂ ਦੁਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਖੁੱਲ੍ਹਦੀ ਹੈ। ਜਦ ਇਹਨਾਂ ਦੀਪਾਂ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਸੁਰਤ ਔਰ ਨਿਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਝਰਨਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਆਤਮਾ ਹੀ ਚੱਖਦੀ ਹੈ ਔਰ ਸੁਰਤ ਨਿਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਸ ਨੂੰ ਪਰਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। Our Surat, ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਸ਼ਕਤੀ ਨੂੰ, ਨਿਰਤ ਕਹਿੰਦੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਸ਼ਕਤੀ। our Surat and Nirat gets opened when we reach Dasma Dwar, and when we cross the Dasma Dwar and when we go to all these islands, over there is one waterfall which can be heard or seen only with our Surat and Nirat, and only our soul can taste the nectar of that waterfall. Surat is the faculty of hearing and Nirat is the faculty of seeing. तहाँ एक चिरना अजवर जानी सुरत निरत से गही निशानी देख निशान मद को ताई पमर गुफा की गली समाई। ਹੁਣ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਫੇਰ ਸੁਰਤ ਉੱਥੇ ਦੀਪਾਂ ਦੀ ਸੈਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਠਹਿਰਨਾਗਾ, ਇਹਨਾਂ ਨਜ਼ਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾਗਾ। ਉੱਥੋਂ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਆਤਮਾ ਭਵਰ ਗੁਫਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। Now he says that the soul does not get involved in going around the islands because she is accompanied by the master, and the master tells her that you do not have to go around these islands, you do not have to get stuck here, you have to go beyond it, and after that the soul goes to Bhamar Gufa. देख निशान मद को ताई कमर गुआ की
गली समाई तिस आगे मैदान दिखाना सत लोक जहाँ पुरुष पुराना। ਭਵਰ ਗੁਫਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੀ ਹੋਈ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਮਸਤੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜੋ ਖੁਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹੀ ਹੈ, ਉਸੇ ਤੱਤਵ ਦੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਜਦ ਆਤਮਾ ਇਹਦੋਂ ਅੱਗੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਬੜਾ ਲੰਮਾ ਚੌੜਾ ਮੈਦਾਨ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਸੱਤ ਪੁਰਸ਼ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਆਤਮਾ ਉਸ ਨੂੰ ਪਛਾਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹੀ ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਸੇ 'ਚੋਂ ਵਿਛੜ ਕੇ ਗਈ ਸਾਂ, ਇਹੀ ਅਸਲੀ ਮੇਰਾ ਘਰ ਹੈ। When the soul reaches Bhamur Gufa, she gets the intoxication, and after crossing the Bhamur Gufa, when the soul reaches Bhamur Gufa, she gets intoxication, and after the Bhamur Gufa, soul sees a very huge plain field in where she sees Satpurush, and then she comes to realize that he is my real father, he is my God, he is my master, and he is the one from whom I was separated and I had gone to the mortal world. तिस आगे मैदान दिखाना सत लोक जहाँ पुरुष पुराना निज पद पाए पुरुष से मिली देख गली आगे फिर चली। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਸੱਤ ਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦੀ ਡੋਰੀ ਬੰਨ੍ਹ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਉੱਥੇ ਸਤਿਪੁਰਸ਼ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸਤਿਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਦਇਆ ਨਾਲ ਆਤਮਾ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਅਲੱਖ ਅਗੰਮ ਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। Now he says that when the master gives the initiation to the soul, he ties the strings of the soul with Satlok, and after reaching Satlok and meeting Satpurush, the soul becomes happy, and thereafter Satpurush takes the soul to Agam and Alakh plains. निज पद पाए पुरुष से मिली देख गली आगे फिर चली अलख लोक में किया बसेरा अगम लोक जाए डाला डेरा सुबह वहाँ की क्या कह गाऊं अरब खरब तस सूर ल जाऊं। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਸੋਭਾ ਕੀ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ। ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਸੂਰਜ ਦੀ ਤਰਫ ਝਾਕਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਗਾ। ਉੱਥੇ ਇੱਥੋਂ ਅਗਰ ਅਰਬਾਂ ਸੂਰਜ ਅਰਬਾਂ ਹੀ ਚੰਦਰਮਾ ਅਗਰ ਇਕੱਠੇ ਕਰੀਏ ਤੇ ਉੱਥੇ ਸਤਪੁਰਸ਼ ਦੇ ਇੱਕ ਰੋਮ ਦਾ ਵੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਮੈਂ ਕੀ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਸੋਭਾ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ। Now Swamiji Maharaj says that what can I say in the glory of that place? If we collect trillions of outer suns and moons and collect all their radiance, still it cannot compete, still it cannot match with one hair of the Satpurush because he is so radiant. What can I say in the glory of that place? ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵਿਖਾਓ ਤੁਹਾਡਾ ਰੱਬ, ਜਰਾ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ। ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਤਾਂ ਬਣਾ ਲੈਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕੀਏ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਸੂਰਜ ਦੀ ਤਰਫ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇਗੇ। ਮੈਂ ਜਦ ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਕੋਲੇ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੁਝ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਪੁੱਛਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਫੜ ਕੇ ਸੂਰਜ ਦੀ ਤਰਫ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਝਾਕ ਇੱਧਰ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ ਸੂਰਜ ਦੀ ਤਰਫ ਝਾਕ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ, ਆਖਰ ਚੁੱਪ ਹੋਇਆ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਜਦ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਅਭਿਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਵਿੱਤਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਿਤਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਬਣ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਟਿਕ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੀਆਂ ਹਨ। Those who say that show us your God, how can see the God? How can they see God when they have not made their eyes which are able to see God? We cannot even look at this outer sun, just one outer sun constantly.
for a long time, how can we see the radiance of God, which is much more than the radiance of this outer sun in our within? Before asking the Master to show us God, we should first make our eyes to see God. When I went to Baba Vishan Das and asked him to show me God, he took my head and he made me look at sun, and I could not look at sun more than a moment, and I felt embarrassed and I did not say anything. I mean to say that when we have not made our eyes which can see the brilliance of God, how can we ask the Master to show us God? First we should make our eyes to see God. When we do the meditations regularly, when we make our lives pure, when we keep our thoughts pure, then our eyes which can see God are made, and then we can go in the within and see the brilliance of God. स्वभावं की क्या कह गाऊं, अरब करब सस सूरल जाऊं, अब अनाम जहाँ रूप नामा, संत करें जाए वहाँ विश्रामा। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗੰਮ ਅਲਖ ਕੇ ਉੱਪਰ ਧਾਵੈ, ਸਤ ਲੋਕ ਕੀ ਤਵਗਤ ਪਾਵੈ, ਤਾਂ ਕੇ ਉੱਪਰ ਸੰਤਨ ਧਾਮ, ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਕੀਆ ਵਿਸਰਾਮ। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਉਹ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਹੈ। ਸਭ ਸੰਤ ਉਸ ਘਰ ਤੋਂ ਇਸ ਮੰਡਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹਨ। So Guru Nanak Sahib has also said those who rise above the Alakh and Agam plains and go beyond the Satlok, then they find the true resident of the saints. All the saints come from that plane and they all reside in the same place. Swamiji Maharaj also says that beyond Alakh and Agam, there is a plane from where the saints come and all the saints reside over there. अवे नाम जहाँ रूप नामा, संत करें जाए वहाँ विश्रामा, सुरत चित पाया विस्माद, नह जहाँ बानी नह जहाँ नाद। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸੁਰਤ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਈ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਆ ਗਈ, ਨਾ ਉੱਥੇ ਨਾਦ ਹੈ, ਨਾ ਉੱਥੇ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਬਾਣੀ ਹੈ। ਉਹ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ, ਸੁਖ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ। Now he says that after reaching there, the soul became peaceful, soul became happy, because over there, in that plane, there is no sound, there is no Shabad, sound current, there is no light, there is no Bani, there is nothing over there. It is the place of total peace and happiness. ਜੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀਆਂ ਹਨ, ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਬਾਹਰੀ ਜੰਤਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇਗੇ। ਮਤਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇਹ ਖਿਆਲ ਹੋਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮਹਾਨ ਕਲਾਕਾਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਰਚੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸੂਖਸ਼ਮ ਹਨ, ਮਨ ਦੇ ਪਰਦੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹਨ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਰਸਤਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ, ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਇਸ ਦੁਨਿਆਵੀ ਕਲਾਕਾਰਾਂ ਨੇ ਬਣਾਏ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਤਰ ਫਿੱਟ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਜ਼ ਵੱਜਦੇ ਹੈ, ਔਰਤਾਂ ਮਰਦ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਨੱਚਦੇ ਹੈ, ਟੱਪਦੇ ਹੈ। ਅਗਰ ਜੇ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਨੂੰ ਭੰਨ ਕੇ ਕਹੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਔਰਤ ਕੱਢ ਲਾਂ, ਔਰਤ ਕਹੇ ਮੈਂ ਮਰਦ ਕੱਢ ਲਵਾਂ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਸਾਜ਼ ਹੀ ਨਿਕਾਲ ਲਵਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੰਨ ਕੇ ਸੈੱਟ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ ਗਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਗਰ ਕੋਈ ਡਾਕਟਰ ਇਹ ਕਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਦੀਪ ਕੱਢ ਲਵਾਂ ਇਹ ਸਰੀਰ ਦਿਓ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਖੰਡ ਬ੍ਰਹਮੰਡ ਕੱਢ ਲਵਾਂ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਨ ਇਹ ਮਟੀਰੀਅਲ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸੂਖਸ਼ਮ ਹਨ, ਮਨ ਦੇ ਪਰਦੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹਨ। ਔਰ ਅੰਦਰ ਜਾਓ, ਦੇਖੋ। Now all these things which I have mentioned cannot be seen by any outer instruments, because they are all within us and they are in their astral form. And if we say now all these things which I have mentioned cannot be seen by any outer instruments, because they are all within us and they are in their astral form, and we can see them only when we go in the within. And because the great artist God has created all these things in our within,
and he has put all the things in our within in that astral form, and we cannot see all these things and experience these things unless we go in our within in the inner planes. It is like the great artists, the worldly artists have made things like televisions and the other things in which you hear people playing the music, you hear them talk, you hear them sing and dance. If you think that by breaking the television set you will be able to take out any man or woman or any musical instrument, that is not possible, because they have adopted such a technique, and the worldly artists have put the worldly instruments in such a way that with that combination you can see all these things on the screen and you cannot have it out there. So in the same way, all these things which I have mentioned are not material. They are not made by the worldly material. They are in our within, in their astral form. And if any doctor says that by cutting the body he would be able to find the islands or the inner planes which I have mentioned, it is not possible, because this is a matter of experience. All these things are present within us in their astral form. सुरत चेत पाया विस्माद नह जहाँ बानी नह जहाँ नाद आद न अंत अनंत अपार संतन का वह निज दरबार। ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਆਦ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਕਦ ਸਥਾਪਿਤ ਹੋਇਆ, ਉਹਦਾ ਅੰਤ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਸਮਾਪਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਉਹ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਨਾ ਪਰਲੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਮਹਾਂ ਪਰਲੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। There is no beginning of him, there is no end of him. No one knows that when it was created, when he was created, and when he is going to be finished. That plane does not fall in dissolution or grand dissolution. Such is the plane of saints. आदनायंत अनंत अपार संतन का वह निज दरबार संत सभी वांकर से आए काल देश से जीव चेतावे। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕੀ ਕਬੀਰ ਕੀ ਸਾਡੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਵਣ ਕਿਰਪਾਲ ਸੁਆਮੀ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੈ ਸਭ ਉਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਸਿਰਫ ਕਾਲ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਚੇਤਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਤਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਮਿਲਣ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਤੜਫ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਹੈ। ਨਾ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਜ਼ਹਬ ਤੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਮਜ਼ਹਬ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਹੈ। Guru Nanak, Kabir, our master, Sawan Singh, Kripal, Swamiji Maharaj, whose Bani we are reading, all these saints come from the same plane. They come in this mortal world from the same plane, and they come in this world to awaken the souls which are controlled by the negative power, and they come to awaken the souls in the respect to their home, and in order to take back our souls to the real home, they come in this world. संत सभी वा कर से आए काल देश से जीव चेतावे जो चेते तिस ले पहुँचावे सुरत शब्द मार्ग बतलावे। ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਸੁਰਤ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਰਸਤਾ ਦੱਸਦੇ ਹਨ। ਸੁਰਤ ਸ਼ਬਦ ਤੋਂ ਭਾਵ ਆਤਮਾ ਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਜੋੜ। ਸੁਰਤ ਵੀ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਸ਼ਬਦ ਵੀ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹੇ ਮੁਤਾਬਕ ਪਵਿੱਤਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਤੀਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਰੋਜ਼ ਅਭਿਆਸ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਉਹ ਪਾਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। Now he says that they show us the path of Surat Shabda. Surat Shabda means the union of soul with Oversoul or Almighty God. The soul is in our within, God is also in our within, the Shabda is also in our within, and they teach us the technique with which we can make our soul and our soul meet, and they teach us how to do that, and they practice the path of the Surat Shabda. ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਵਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਨਾਮਦਾਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ, ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਗਏ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਵਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ
ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਰਸਤਾ ਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਲੈ ਗਏ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਨਾਮਦਾਨ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਜਾਣਗੇ। Those who have practiced this path under the guidance of Kabir Sahib and those who got initiation by him, Kabir took them, Kabir liberated them. In the same way, those who got initiation from Guru Nanak and work according to his teachings, they were liberated by Guru Nanak. And in the same way, the masters who have initiated us will take us, will liberate us. ਜੋ ਚੇਤੇ ਤਿਸ ਲਈ ਪਹੁੰਚਾਵੇ, ਸੁਰਤ ਸ਼ਬਦ ਮਾਰਗ ਬਤਲਾਵੇ। ਜੀਵ ਚੇਤ ਜੋ ਮਾਨੇ ਕਹਿਣਾ, ਤਾਂ ਕੋ ਫਿਰ ਦੁੱਖ ਸੁਖ ਨਹਿ ਸਹਿਣਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਅਧਿਕਾਰੀ ਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਕਹੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਨਾਮ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਫਿਰ ਇਹ ਦੁੱਖਾਂ ਸੁੱਖਾਂ ਦੀ ਨਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਮਾਰੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾਗਾ। Now this thing is for the one who is worthy of it. He who works according to the teachings of the master, he who obeys the master, does not come back in this pain, in this world which is full of pains and sorrows. ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਦੇ ਸ਼ੀਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂਗਾ ਕਿ ਅੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਸੜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੇਕ ਪਾਕ ਪਵਿੱਤਰ ਜੀਓ ਔਰ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰੋ। ਇਹ ਮਨ ਤੁਹਾਡਾ ਜਾਨੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਕਹੇ ਨਾ ਲੱਗੋ। Sant Sadgurus make us understand the things like the parents. The child does not know that it is whether it is good or bad for him to put his hand in the fire. It is the parents which make him understand that don't put your hand in the fire, you will get burned. In the same way, Sant Sadgurus explain the things to us like the parents. They tell us that you do the meditation, practice the path of Surat Shabd, and keep your life pure, and don't waste this human birth which you have been given for the devotion of Lord. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਹਟਾਇਆ ਹਟੇ ਨਾ ਗਹੇ ਨਾ ਮਨ ਕੀ ਠੌਰ, ਬਹਿਤੇ ਕੋ ਬਹਿ ਜਾਣ ਦੇ ਧੱਕੇ ਦੇ ਔਰ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਫਿਰ ਵੀ ਹਟਾਇਆ ਨਹੀਂ ਹਟਦਾਗਾ, ਅੱਗ 'ਚ ਹੱਥ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਸੰਤ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸਾਡਾ ਕੋਈ, ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਠੇਕਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆਗਾ ਬਈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ, ਅਸੀਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੀਏ। Master Sawan Singh Ji used to say that if one is not stopped, even after you try to stop him, and if one does not understand, even after you try to make him understand the things, then it is better to push him. If he wants to get down, you should give him one more push. He said that if one does not want to do according to what we are telling them to do, if he does not want to utilize his birth, if he does not want to do the right thing, we don't have this contact, we have not given anybody this word that we will definitely take you. If the disciple is not ready to obey the commandments of the master does not owe him anything, that he must liberate him. जीव चेत जो माने कहना, ताको फिर दुख सुख नह सहना। मानो बचन करो कुछ करनी, सुरत निरत की तारो रहनी। स्वामी जी महाराज कहते हैं कि तुसी गाफल ना हो, अपने आप ते रहम करो, कुछ ना कुछ करनी करो। देखो थोड़ी खातर वो मालिक ने किस तरह टट्टी पेशाब का चोला धारण किया, बीमारियां का खोल धारण किया है। Now Swamiji Maharaj says that you do not become careless, and just imagine that why and how the master has taken the body which is full of filth and dross and full of dirt only for your sake. मानो बचन करो कुछ करनी, सुरत निरत की तारो रहनी। सत्संग करो गो गुर रंग, सुरत चढ़ाओ गगन उमंग। दोहा। आप कहते हैं कि सब तो पहला सत्संग ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਓ,
ਜੋ ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਉਸ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੋ। Now he says that first of all come in the satsang, and whatever you hear in the satsang, live up to that. ਸਤਿਗੁਰ ਸੰਤ ਦਇਆ ਕਰੀ ਭੇਦ ਬਤਾਇਆ ਗੂੜ ਅਬ ਸੁਨ ਜੀਵਨ ਚੇਤਈ ਤੋ ਜਾਨੋ ਅਤ ਮੂੜ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਭਾਰੀ ਦਇਆ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਗੂੜ ਭੇਦ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਯੋਗੀ ਨੇ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਰਿਖੀ ਮੁਨੀ ਨੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਵੀ ਹੁਣ ਕਮਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਉਸ ਰਸਤੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇਗੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਜਾਨੋ ਅਤ ਮੂੜ। ਉਹ ਜਾਨੋ ਅਤ ਮੂੜ। Now he says that since Sadgurus have graciously told us about this deep secret, such a deep secret which was not explained by any yogis, by by anybody else, and when graciously they have told us about that deep secret, and even then if we are not following up to the teaching, following the teachings of the master and living up to it, it means that we are the greatest of fools. O sagar taragam khevatiya gurpura nau banai shabd ki chad baithe koi sur nau banai shabd ki ਚੜ ਬੈਠੇ ਕੋਈ ਸੂਰ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਸਮੁੰਦਰ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਵੀ ਨਾਮ ਦਾ ਜਹਾਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਉਹ ਸੂਰਮੇ ਦੀਆਂ ਆਤਮਾ ਹਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਦੇ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸਵਾਰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ। Now he says that no matter this ocean of life is very deep, but the Sadguru has also brought his ship of Naam, and brave are the souls those who sit in the ship of Naam of the Master. ਹਾਂ ਭਾਈ।